E get wetin dey happen. E get wetin dey happen. Some things dey happen that we need to expose. Too much of everything is bad. Grandfather don dey do this thing, no be today. Somebody once said it. He said, "Who be Judy Ekwensu?" By the way, he said, "Na grandfather, na him dey support Judy Ekwensu. Na him make Judy Ekwensu dey get mind take dey talk. If not, who is Judy Ekwensu?" I come think that thing wey that person talk very well. I say, "Yes, you are right. Who be Judy Ekwensu? If we say make we talk, who be Judy Ekwensu?" Judy Ekwensu is nobody. Na grandfather support Judy Ekwensu. That's why Judy Ekwensu have the mind and guts to come and talk to our Queen May. Normally, on a daily, they cannot come face to face to each other. Judy Ekwensu no reach, too small. Their level no be the same now. Queen May pass am. E pass am today, pass am tomorrow, e pass am, e pass am every day. No be say we just dey carry, say we wan talk, no. E pass am, it's not the same. You see am? So now, if Queen May dey quarrel say Judy Ekwensu dey talk to am anyhow, Queen May, calm down. Who give am that liver? Na grandfather. If no be grandfather, who born Judy Ekwensu? Judy Ekwensu no fit talk to you, e no reach. So na grandfather na dey give am the mind and the liver. But my people, I wan shock una. Grandfather and Judy Ekwensu did not see this coming. People plenty wey dey support me. Na me tell me say me just calm down. Calm down for Jesus. No be God tell you say make you calm down, make him fight your battle for you. And you think say wetin he promise you no go do am? He go do am now for you. As me and you dey talk so, hand don meet the native doctor now. And you know the funny thing? The hand wey e meet this native doctor be say, the work e no concern grandfather. The work did not concern Judy Ekwensu or Obi Boy. That's why they say sometimes things happen. Calm down. Grandfather was not there. He no go there. Judy Ekwensu no dey there wey this thing happen. But e happen. How e take happen? Another person wey this man do work for, he do work for one woman. The woman still be like Judy Ekwensu. They say he use am take kpai the woman wey come meet for house. E be like say na so that thing na that man dey do. So the family of this woman now, wey he kpai, na they come go waka. Una see as matter take dey come. Na they come go do their own waka. As they come go do their own waka, they come trace am say na that woman wey the husband new marry, na he kpai their sister. And they say the family of the girl na one kind were people. Na because they dey tell their sister say, "Leave the husband house, leave there, leave there." Sister no hear. Na his sister take kpai there. "I no wan comot for my husband house. I no wan comot for my husband house." Na she kpai there today. But they no tell say because she kpai there, make they come abandon am. No. Dem go find wetin kpai their sister. So now, na when dem come go find wetin kpai their sister, wetin happen, how e take happen, how e take reach there. Na there now, na the main truth come come out. And wetin be the truth when e come out? Na me I wan explain for una so. Everywhere dem go, dem say na that nwunye di, na she na e do am. Anywhere, na dem come go arrest the woman. Trust police station now. When dem give am, e collect. After when e collect, na e dey beg say, "Na me, I go confess." Na dem say, "Ozugbo, ozugbo, start confessing." Na the woman come start to dey confess true true. My people, e say yes, say na him do am. That him don do everything for the woman to pack, the woman refuse to pack. Na him kpai am. So that he go be the only wife. He don't want to share the man with anybody. Hey! Then dem go say, even woman wey don marry born six children before this man marry you after 25 years, you still yet you no wan share the woman with her husband. Na you kpai am. Ngwa, how you take kpai am? He say na pue pue. Him put something for the woman food. When all the old children don go school, nobody dey for the house again. As the woman dey make food, na him go pour am. The woman make food finish, na she come eat. So when she eat her own food, na there problem now come come. Come begin dey, before you know, dem carry am go, e kpai. Pue pue. Where you for buy am? Say no, you no buy am o. Torture na dem beat am. He say he no buy am, say na one native doctor na he do am for am. Na there dem come go arrest the native doctor. Native doctor wan disappear. Dem carry another native doctor follow body. Where he run go, where dem first go arrest am, dem no catch am. Dem say the man too strong. Dem don first go, dem no fit meet am. Dem come go again for another village. Na there dem come catch am. As dem catch am, na there dem come tell am say, "Oga, you see, your cup don full." So now, na when dem reach there, na there dem for meet Juju Ekwensu for there, wey dem come go arrest the man. So when dem meet Juju Ekwensu for there, wey dem go arrest the man, na him dem come arrest only the man o. Dem no arrest Juju Ekwensu the first day o. So dem come arrest the man for kpaiing somebody. So na when dem come dey give the man woto woto, na there the man come begin dey confess who and who he has kpaied. And so you begin dey mention your clients, all of them, one after the other. Na there fear enter him body. The woto woto, man not use the English. The woto woto was too much for the man to handle. Na the man say make dem bring pen and paper. Na him mention all his clients. Dem burn the man shrine. Say make dem go him house, dem go see book, dem go see all his clients. Dem come go bring book. Dem come see all their clients. Dem come write him name dey there and their phone number. This man get 55 clients. Everything wey he do for them, he write am down, my people. Na so police arrest everybody. Dem no bail one person. Now, dem come see Juju Ekwensu name. Na there now, na wahala come burst. As dem see Juju Ekwensu name, dem come dey find Juju Ekwensu, dem no see am. Now dem come say, he come tell dem say Juju Ekwensu dey work for one man wey dey call grandfather. So when dem come dey, Juju Ekwensu come hear information say dem don arrest the man. Juju Ekwensu come run. As she run, police no fit see am. Now, dem come go arrest his brother. The man come say, okay, if dem catch his brother, his brother go confess where the sister run go. So dem come catch him brother for Lagos. As dem catch him brother, na him brother come say, "Ah ah, Oga, I no know you. You no know me. Why police bring me here?" He said, "No, I no dey work for you o. Na your sister na I dey work for." Na him come say, "Police, una hear am? If na my sister I dey work for, so why police come dey arrest me?" Dem say, "You must provide where your sister dey." Na him come say he no know where his sister dey. He come call lawyer. Dem come release Judy Ekwensu brother. So these 55 people has been arrested. Jail though, dem don put dem, dem no gree release dem. E remain Judy Ekwensu. Because the man don already confess wetin he do give Judy Ekwensu about Queen May son. Say na dem join hand kpai. My people, this world is wicked. The man come begin dey name what and what he don do for dem. He say e get one money wey dem carry for Queen May hand. Dem no know where to put am because of the bank. Dem come go bury am. He said grandfather give him to owe. Grandfather come dey take am for him hand small small. He come say, "Where the money now?" The man say the money dey somewhere. He bury am for him own farm. The man get farm. Now the man come carry dem go the farm. Dem come see, dem come to dig the place wey he talk. Drum dey underground. Wey dem bring am was full of cash. Who get this money? Say na grandfather. Na him give am to am. Na Judy Ekwensu bring am. But dem say na grandfather give am to carry am come meet, to keep am for here. So anytime dem no wan put am for bank, or dem go trace am for bank, dem go dey take small small from there. And the man come said, "Okay. What next now?" My people, what next is, open your mouth, open your ear, I go tell you. Judy Ekwensu and Obese boy, dem get hand for the kpai. Dem rob Queen May along with grandfather. Judy Ekwensu don dey dodge since, dem come go carry the money. Na him, as dem take catch Judy Ekwensu, now I wan tell una so, the man come call Judy Ekwensu, say, "Judy Ekwensu?" Say, "Yes. Police don arrest me. Run go so so place, go and comot that money and take it to grandfather. Say police don dey find you." You no know say na set up. Na so Judy Ekwensu come go there, make e go comot the money wey the man talk. Police come catch am. Dem come tell am say, "Madam," he say, "Eh? This man say na you give am the money wey he bury." He say no be him get am, say na grandfather. He say this man say na you bring picture for am. Say no be him, say grandfather give am picture to give the man. It's two different things. This Judy Ekwensu is very, very smart. Now, grandfather na him know the man. But grandfather no want to dey go all those things. So e dey send Judy Ekwensu or him mama or him papa or him brother, na dem e dey use. So Judy Ekwensu said no, that picture wey the man dey talk, make dem ask man. Na dem bring the man come for prison, say, "That picture wey I give you, e dey envelope or e no dey envelope?" The man say e dey inside envelope. "When I come give you, wetin I tell you? You say grandfather say make you give me. When I carry the money come, wetin I tell you? You say grandfather say make you give me. That means you are working with grandfather, not me, Judy Ekwensu." Hey! Ekpekekpe. The police, dem come take am say everything grandfather say, grandfather say. So you are like errand girl for grandfather. Say, "Yo, wa." All this is wey the man dey talk, he no know why, no know true. Na wey grandfather say, na say go give the man, go give am. Go give him, go give am. Dem leave Judy Ekwensu. Now dem come go arrest grandfather for the kpaing of grandson. 'Cause the man say na him do am for am. Now, as grandfather reach, the first thing call, because dem no go arrest am, dem bring him for questioning. Say make he come. The man say this man, he never see am before. Dem come ask the native doctor, "You know grandfather?" He said no. So why you come say the woman give you picture, say na grandfather send am? He say when he bring am, grandfather call am for phone, na phone e for dey call am. So that go say, so you dey work with somebody on the phone wey you no know. The man say yes. I say you must be mad. You are sick. Big one. Today is confirmed. So you have been working with grandfather and you don't know grandfather one to one. He said, no, he has never met grandfather before. Because wetin grandfather, when dem arrest grandfather, grandfather say he no know the man. Say make dem put three old men or four old men. Make the man choose who be grandfather. Dem come put four old men. The man cannot identify who be grandfather inside. He choose the wrong person. Now dem come say, shebi say e dey work for grandfather. Say yes. So where is the grandfather? Now he pick on that person. He mistake. Say he never meet am before. Say na phone dem for dey talk. Grandfather wan talk. He say all this are set up. He no know one, he no know two for this matter. Say somebody pay the man to go. Now the man say somebody no pay me, oga. Na for phone you for dey talk, you go send Judy Ekwensu. So now dem say, okay, let them go back to arrest Judy Ekwensu. This matter go tough o. So Judy Ekwensu will now bring the grandfather wey he send am come give this man for this money. Dem say no be small money. The man say the money na this woman get am. He come bring Queen May picture. Dem say na this woman get am. And Judy Ekwensu come give me say grandfather. So the problem now, dem leave grandfather. They are going back for Judy Ekwensu. Now, Judy Ekwensu say no be him, na grandfather. And dem already release am. Judy Ekwensu don run. Dem dey look for am. So now this man now take here, dey carry everything. And the money is with the police. That one dem call double wahala for the kpai body and the owner of the kpai body. Woto woto and gbas gbos. E don happen. Who no go lose? We no know who go settle the matter. The matter long, huge, and e tough. I come dey look, nowhere to go, nothing to do. Who will bathe the cat? It is a war, and it is a problem. So my people, this fight is just begin. So when dem release two of them, grandfather and Judy Ekwensu, dem go do secret meeting. Go take two lawyer or three lawyer, how to form everything and put on the man head and still collect the money. Police say no, wey dem take, dem say no, you cannot collect the money. You are not the grandfather. Now only the grandfather can collect the money because the grandfather has a lot of questioning. Now the man come say the matter never end there. That this Judy Ekwensu and grandfather give him shrine wey dey put this woman picture every day. Dem must buy obala put. That the woman eye is still tied, it's not opened. Grandfather and Judy Ekwensu. Dem think say the guy dey joke. The guy no dey joke o. He carry them go the land. The man expose a lot of things. He even take them to Ajah Mansion, collect the thing wey he planted there. He bring am out. Back of the guest house, something just dey ite, ite dey ground there. With his animal, wey dey disturb these children every night. Say grandfather na him send am. Through the phone, dem pay am. The man refuse him to see am. But Judy Ekwensu na him show am the house. He say when he enter, nobody see am. Say na spiritual he enter. Because he na winch. Say make him dig, he want to free the woman. As everybody dey scream, people dey shout. Wey this man dey confess say he has been working for grandfather for past 10 years. So since wey Judy Ekwensu dey follow Obi is a boy, grandfather be using him to torment me. And grandfather deny this man. The man just dey laugh am. He just dey laugh grandfather. So you can deny me all you want. I'm saying the truth. And you know the truth. Na you, na you dey worry your pikin wife and their children. Nobody can tell me any other thing. The problem wey dem get na you, the calamity wey dem, everything that is happening to them is you, grandfather. He said before he go kpai, that he's going to expose grandfather, including the land wey dem give am. He will give am back to me. The man talk things plenty. The things wey you go hear, you sef go shock. You go dey say, "Well, na so life be." Life. Na wow. Please share, love and like, and I'll see you guys on my next video.